k'atampiw aruskipt'añäni, niyawa 17 k'atampixi, hasta 4 jayp'u pachat pachaxmakiwa sarant'awixara, kamachkarakiñäni, aka pachakipuni mant'aniraktanxa. Ukhamasti katuqt'añäni jilatanakamp aruskipt'añäni. Katuqt'añäni, ukhamaxa mä Consejo de Justicia Indígena Originaria Campesina, jay uksankirinakaw jilanakaxa purt'aniwayapxaraki mä tama pusinipxiwa, ukatxa yasta jupan uka taypin ch'amanchasiraki walipuni, jilata Faustino Zea, wali uñt'atarakiwa provincianakansa, jay ukhama, jupanakaru katuqt'añäni, ukhamax nayraqataxa, jilata Faustino, jallalla hermano, kamisak, walik purt'anipxta. Jallalla hermano, Dios aski tarde churatani hermano, ukharak jilanakar arunt'awañäni, 20 pacha provincianakari, autoridades sindicales, autoridades mallkus originarios, taqpach jilanakar, familianakar, waynanakar, tawaqunakar, arunt'awañäni, aski tardipay sasa, hermano Isaac, hermano Fred. Waliki jilata Faustino, arunt'asiñäni jilata Santos, kamisaki, aski jayp'ukipan. Walikiwa, hermanos, anchhichita urasin arunt'asiñ munta, qawqhanitixa aka radion irnaqkapta ukhanpacharu. Ukhamaraki jilanakaxa taqini wisankapacha provincianakana, uka jilanakaru arunt'asiñ munarakta, ukakispa, hermano. Waliki jilata Andrés Pachacuti, juparuraki katuqt'añäni jilata Andrés, waliki purt'anipxta, jallalla hermano. Jallalla, hermano Isaac, ukhamaraki aka radion trabajt'irinakar primer lugar jumanakar arunt'awxsma, entonces aka Todos Santos urunakas past'arakiwa, anchhicha suyt'atäskan nanakaxa, arst'uñ munapxaraktwa nuestros derechos, ukar naxa anchhicha 20 provincias arunt'irista y jallallt'apxsma jumanakar jilatanaka. Waliki jilata Andrés, a ver, jilata Serapio Apaza, kamisaki. Aski jayp'ukipan. Wali ancha askiwa, jilanaka, kullakanaka, nanaka, primer lugar, nayaw yuspajart'apxsmawa, kunalaykutix aka micrófono mayt'apxista, juma radioru arunt'apxaraksma taqpacha, 20 provincia pacharu, como provincia Omasuyos, cruz arunt'awayañäni, taqpacharu jilas kullakas, entonces, jichha aka radio, jichhüru aruskipt'away, parlakipt'awayapxañäni, kunanakasut, jall ukanakata, jilata Freddy, ukhamaraki jilata Isaac, jallallakipan. Jallallakipan, jilata. Nayraqata aruchurañäni jilata Freddy, jilata Faustino C, jilata Faustino, jichhaxa jumanaka jach'a amtäwinakat, uraqinakat, say ukham yatiyapxirïtax, ukat jichhaxa kuna amtampis purt'anipxta, jumankiwa, jilata Faustino. Walik hermano Isaac, bueno, amt'asiñäni. Pasiri phaxsiwa apasiwaytan mä Cumbre de Justicia Indígena campo ferial tuqina. 30 de agosto apasiwaytanxa. Pero ukatxa, churawax taqi jilanakaw provincianakapatun, provincia pachat purt'anipxi jilanakax kullakanakas purt'anipxi, ukanx amt'awapxiwa. Mäpit akanakaxa, aka INRAxa llawt'aspsam sasaw sawapxi jupanakax. Jiwaspichaki familiakamak pit aptapawayistu akanakax sasa. Entonces, chiqpachas hermano, ninkar uñst'ayasksmaw hermano, documentos ancestrales, registrado, catastrata. Kamisarak dotación churxchistanis documento al final. Aka tatir Serapio may apanaqaskarakiw. Mira, kamis luk sunsuxtan, lukuxchi kunax, janich amuyt'asirixi. Dotación, tierra del Estado ukaspukama. Chax hermanok, hermanos, jilata kullakanak. Jumanak chiqpach, derechonakas respetayasiñäni, hermanos. Ñapachaxiw. Gracias, jallallt'awaspa, mi hermano. Qawqha jilanakasa jawst'anipxarakista. Jank'aki jilata, jank'aki, kunapachkamas respetayasxañän sas. Phuqt'asini, hermano. Tal vez qharüru miércoles, martesax purt'awañäni, hermano. A ver, tantacht'asiwañäni, hermano. Kawkir jilanakach pach apst'asipxi, hermano. Jawillt'awasma, jut'apxam, hermano. Martes alwaxa, las, bueno, 3 q'al alwa arusana, San Francisco, khitan jikis punku, San Francisco punkuna, ukat saraqt'awañäni. Entonces, a ver, kamsist, jumanaka jilatana kullakana. Convenct'asipxamay. Narux arnaqaskinipxista, kunjamaxarakista, janis uñaqt'ayasta, uñaqt'ayasta, kun armasxtachas, janiw, hermanito. Akanakax burlasi pasir miércolesaw tantacht'asipxañaxana, viceministro de Tierra, INRA Nacional. Jupanaka acuerdo ist'asipxiw. Kunürus ukar pasawayxi. Janiw, nayaxa Santa Cruzankaskta. Sasa viceministro, maynix sarakiw, janixay jupax jayatsix. Ukham mä pelotit apanaqasipxi. Janiw burlasksnati. Janiw puede objeto de mä burla ist'asksnati. Derechonakasax respetatañapaw. Qawqha kutiw parltan jilat kullakanak. Y artículo 2 de la Constitución Política kamsistu sutisax, hermano. Artículo 30 kamsisa. Artículo 394, derechos, y 403, qhana jiwasan derechonakas parla, hermanos. Entonces, ukham, hermano, akanakax respetayasiñapa. Pasirax, a ver, maymaraxa, amtasipta tata Serapta, amtasipta Andrés Santos. Pasir maymaraxa, noviembre, 13 de noviembre, tukt entregxañapanakx, tukt'ayxañapan. Entonces, jupanakax, jani aka problemanaka utji, pacienciat'asikiñan, pacienciat'asikiñan. Paciencia jakama tukus, hermano. Khiti yanqha jaqinakas aka taypinx luquntir politiquero utjarakiwa, qhan janiw nax istaskati. Aka jach'a suypa aka jaqinakax sas. Ukanakaw llunk'unaqtawaya políticamente akar, aka maysar uñtay, hermano. Uka taypinkiwa Joel Alvarado. Uka taypinkiwa Delfín Copa. Ukanakaw akar maysar uñtay politiqueronaka. A ver, kamsaptas, hermanos de Pacajes, ejecutivo provincial de Pacajes. A ver, felicitatat, jallallt'atat uka tatanaka, traidoranakaru. Ukas qhan saña, hermano. Colerayapxitu, hermano. Khitis sañch'uym ch'allxtayasta, hermano. Derechonakas kawkhankansma wawax, a ver. Yuqamas allchhimas kawkhan kunanis vidapax maqhipurux, hermano Isaac, a ver, respond'itasmat, hermano Freddy. Kawkhankanis derechonakas respetatañaparu. Janit armpas kay arkpachatan igualito que Venezuela. Janit uka thak arktañ pacha kay presidente actual, Catacora Evo Morales. Oh, ukanak wal lup'itatañäni. Janiw jiwasax facilatak entregasnati, respetasatañapa derechonakasa. Uksawañ munta, hermano, a ver, jilanakaxa arxat'arakini, hermano, uka, hermano. Derechonakasa respetatañapa. Documentonïtanwa. A ver, chhaxut purt'apxata, qawqhiris purt'anipxta, obligap, ukuru amt'asiwxañäni. Documentos ancestral, fotocopia, apaniwapxam, hermanos. Apaniwapxam, hermanos. Compi takkatañäni, a ver, ministronakaru. Kamsis liyt'amay, ullart'amay sañäniw. Entonces, ¿con qué, hermanos? A ver, maynirkar, hermano Serapio. Waliki, jilata Faustín, a ver, jilata Serapio, jumaxa documentonak apaniwarakta aksa tuqiru, jay uksa tuqit qhanañcht'awarakiñän. Jisa, jilata, wal ancha askiwa, kunalaykutix akanak qhanañcht'aña. A veces nanakaxa sapxiwa, pero jiwaspacharaki instancian juchanïtan, jiwasaw numeración juchanïtanxa, akax jilatax sarnaqpan saneamientos, jiwaspacha apt'asiraktanxa. Ukham awk'it jiwasan errorasaxa. Janit saneamiento. Uka wakiskänti jiwasan, kunalaykutix, por ejemplo, utjinan lugarakatsawayan. Nanaka, por ejemplo, alapxatätwa, kunamachatixa, patrón utjanxa, 1.512.000 millón, ukhampi alapxatätwa. Ukhar irxataskaki, ukaruxa, ukaxa Raúl Gutiérrez, ukat alapxatätwa. Chha ukhar kullakanakapa uñstxi, janiw, jilari, jura, chura, jura, ukan uñstixa, Margarita Gutiérrez, Luis Gutiérrez, Luisa Gutiérrez, Ima Gutiérrez, Rosa María Gutiérrez, ukampi, qawqhampi ukanakar irxatapxarakixa, 9 millones. Ukha qullqimpi 1 millón, casi 2 millonamp alataya, 9 millonamp, 1 millonamp, 9 millonampixa, casi 2 millonaxiya. A ver, jichha alapst ukhaxa, aka uraqinakax registratati derechos realaru. Exactamente, akax registrat, akax derechos realan akax. Akax libro número 40. Catastro. Catastro akax waytan. Catastro akax, número de catastro, 1424. Libro número 40, 13, 40, 13, 13, 41. Jilata Serapio, akaxa propiedadawa. Propiedad akaxa, jani khitis, kunampis, a ver, insanakaxa, jupanakaxa, a ver, kuna decretompis aka anulitaspa. Akax achil, akax nan papitujan sutipaxa akankaskiwa. Akan taqi instancian sutipanki akax taqpacha aka instancian. Akax, por ejemplo, papitujanxa Andrés Apaza Arismendi, mamajax Tomasa Quinta Huanca. Ukan naxwapat akax akankaskiwa. Entonces, ukpï mayirakix janiw jumax saneamientompix sarktatix, ¿no? Janiw nanakan utjänwa, nombrasipxänwa. Propietario, propietario nanakan naruxa, mamaxa. Chha kunampis phuqharaktan, con función social. Jiwasax autoridad lurtana, jay ukampi phuqtanxa. Jani aka nanakiki taqi chiqan jupan utji, jupanakan, aka hermanonakan utji, por ejemplo, Andrés Pachakan utji, aka Santos Chambin utji, aka Faustin utji, waljay utji churapxitu, jani akanakikitix. A ver, jilata Serapio, jani kunas, kuna kawki saneamientot ukhamax parlañäkitix. Jani, ukpisistx nayrxa, ukapi, uka ley malditx sänwa, Evo Moralesax kunaratutix mantañatakixa, khaysa Cochabambat markan mistsunkanxa, ukaxa, 5000 marchistampi. Kimsa tiristi apsuñanix, pä tiristi apsuñanixay, jiwasax anulañäni 1715. Jupaki reconducción, ukampix uchantawayxix 3545, comunitario ukampix, janiw walïxitix, jilata Isaac, jilata Freddy. Jay ukanakay wali amuyt'añax, janiw ukaxa, jupanak ukhamanak uchantawayñapantix. Ukasani utji, ukasa 2001, por ejemplo, firmapxatänaxa, Potosí, Oruro, La Paz, janiw tukaskanit, chani entonces, dirigentenaka SUTCB, Tupac Katari, provincia ejecutivos, taqi firma, utjaraki papelas. Janiw respetkarakitix, pero jichhürun kunat jan respetixa, dirigentenaka, por ejemplo, Omasuyun nanakar parlixa, payar jalxtay gobiernox. Legalmente ejecutivo elegitaxa, nanakan utji Condoré, legalmente, ukat maynixa, maysa tutix ukaxa sector Lagot, janiw utjkit, jall ukhamaraki jalxtay uka kunala, y ukan chita qallunakapay arkanaqapxi kunala, qullqi laykuy qhansañäni jall ukhamay, pero nanakani ukhamapxir cuando nas ejecutivo provincial, miembro luraraktaynas. Janiw ukhamañäkitix, kunatix ukaxa, jiwasaxa wasit defendeñ, jiwasaxa, jall ukañapay. Ukalayku jiwasaxa originariotanxa, uraqit jutstan, estanciat jutstan, jaqi mayorit elegitarak jutstan, ukarjamay phuqhañax, dirigente lurañas, hermano Gil, jall ukataya, aksaptxa nanakaxa. Ukpi anchhit saptaxa, García Meza, consolidación, ukax churawayistu, jumankaskapunisi. Hugo Banzer Suárez. García Mezax wali hasta jaqinak siwarayan, ukhamachirinxa, ukax consolidación. Jumankaskapunisa, ni antes aparañäwiskänti. Jani antes aparañäwiskänti, mejor, akaxa consolidación, akaxa, titulopax Hugo Banzer Suárez. Ukax qhansas. A ver, a ver. Oh, aquí está, akaxa, jani qhanax sasmaxa. Akaxa, 10 de marzo de 1972, uka maray churawayänxa. Janixa nanakax como lakamayakix parlurti, sino que uñjasaraki, palpasaraki parlapxi, ukas jaqisapxi, García Meza, por ejemplo, consolidación. Kuna maras churan 11 de julio 1970, uka maras churawaytäna. Ukaxa, wali, puni 80, mejor dicho, 1980, wali, wali, ukanakaxa, enemigochirxa, García Mezaxa, Lidia Gueiler Tejadaru golpe de estado luraway. Luraway, uka golpistanakax más bien campesinonakatxa, originarionakatxa arxatawayänay. Ukax jumankaskapuniw sänay. Pero jichha tiemposti, jiwasanaka jilanakasasti, a ver, por ejemplo, Omasuyutaraki David Choquehuancas. Janina jupa constitución, sino que kunatix Constitución Política del Estado parlkixa, ukaruy sarxani, ukay, ukay jiwasan thakisa, ukaruw sarxartan, nada, ukaruy, convenio 179, jall ukaruy sarxartan, OIT, pero taqi chiqatakas, OIT ukas quejatarakiw. Ukhamay, jilata Isaac, ukanakaruw jut'awayap jichhüruxa, pero amuyt'asiñän wal sum suma. Ukaw, taqi papelonïtanx, taqiwa originariorakïtanx. Nada más ukch'aw jilata Isaac, Fred. Waliki jilata Serapio, a ver, jilata Andrés Pachacuti, jumaxa yasta ukakipkaraki documento ukanita, yasta aka kamachi ley INRA ukatsa utjarakta mä pankitax. ¿No? A ver, arst'awañancha. Arst'awañani, a ver. Aka tiempo ña luchataxi 2006 at jichhakamaxa. Janjamakiw nanakatakix mä justicias utjit, ¿no? Qhan qhanarunxa. Khitinakatix qullqin jaqi, khitinakatiku jach'a markanakat yaqsa paisan jaqita, ukanakakiw uraqinakas katuntaski, pero jiwasasti, 20 provinciansti, aka título jiwasas kuntakiri munañanisti. Jiwasat uraqisax usutati, usinu usutat chach mayinxa. Nikharu anust'apxixa, cuando Evo Moralesaxa, cuando era diputado uka mantkanxa, para ser presidente. Jupaxa ischinxa 30.000 marchistapinax purinta, entonces voy a conseguir diputados, senadores, ukat resina nayaxa consiga dos tercios, ukat resina nax anulasaxamantaychaxchi, kawkinkarak uka palabrapasti. Entonces, natakix wali jach'a llakiwa, peor verdugonakaxa, uraqis reconociwa. Janinax anchhichax lakakis parlkti. Así como García Meza. García Meza. Akan qhanaw saski la consolidaciones, mira. General Brigada Banzer ukaxa Suarezaxa, consolidación si akan qhana. Jichha akanxa general de Hugo Banzer Suárez ukax paykutixatayna, ¿no? Entonces akanxa Guido Vildoso, presidente de República. Consolidado saskarakiki. Jichhaxa David Padilla Arancibia. Peores jiwasar enemigonakax ukay consolidar uraqis reconocinay. Ahora, general división de Luis García Meza, asesinos, hasta naychakamas maldicitayan icha. Ichas ukas consolidación churarakinay. Ukat jichhaxa Jaime Paz Zamora igual churarakinay. Ukaskiw, ¿no? Jichha yamasa. A ver, inas, a ver, 20 provincia, nayarux políticamente akax parlsasa sapchitatxa, kunas verdad nax arsuñ muntxa. Janiw nax k'ariskati, documento uñjat'asaw nax anchhich arsux. Peor verdugo, aka mä golpista sasa arnaqtanxa, nayas arnaqtpi golpista sasas, ¿no? Pero golpista, golpista askapuniraki. Golpista askapuniraki. Pero decretopanxa, akan qhansixa, mira, 28 de octubre 2020nxa, Palacio nanakarux mä decreto entregapxitu. Vía público. Prensanakas akham walt'atanu. Guirnaldanakamas uskut'at ukham nanakax consolidación katuqt'asiptxa. Jallallt'asisa. Una mujer, 20 provincias. Akanpi verdadero consolidacionax anchhit liyt'arapipxirisma. A ver, más, a ver, liyt'añani aka, hermano. A ver, Freddy. Aka liyt'am, aka markata, akam liyt'away. Markat, ya. Vistos el informe legal, si akanxa, de 28 de octubre de 2020, el decreto supremo número 29215 de fecha 2 de agosto de 2007, modificado por decreto supremo número 4320 de fecha 31 de agosto de 2020, y todo lo que convino y se tuvo presente, sí. Considerando que la Constitución Política del Estado de 7 de febrero de 2009, en su artículo 2, reconoce la existencia precolonial de las naciones y pueblos indígenas originarios campesinos y su dominio ancestral sobre sus territorios, garantizado su libre determinación en el marco de la unidad del Estado, que consiste en su derecho a la autonomía, al autogobierno y a su cultura, al reconocimiento de sus instituciones y a la conciliación de sus entidades territoriales, conforme a esta Constitución y la ley. Que el artículo 30, párrafo 2, numeral 6 de la Constitución Política del Estado refiere que las naciones y pueblos indígenas originarios campesinos gozan del derecho a la titulación colectiva de tierras y territorios. Jay ukham sarakiw. Yaqhasti, que el párrafo 1, numeral 17 del artículo 298 de la Constitución Política del Estado establece que el competencia privativa del nivel central de política general sobre tierras y territorios de su institución, titulación se llama. Que el artículo 393 del texto constitucional señala que el Estado reconoce, protege y garantiza la propiedad individual y comunitaria o colectiva de la tierra, en tanto cumpla una función social o una función económica social según corresponda. ¿No? Jay ukham si akanxa jilat kullakanaka. A ver, akamp ullart'awañäni. Que el párrafo 1, parte final del artículo 394 del texto constitucional señala que se garantizan los derechos legalmente adquiridos por propietarios particulares cuyos predios se encuentren ubicados al interior de territorios indígena originaria campesina. Jay ukham siwa jilat kullakanaka, ¿no? A ver, kamsaptan sichhax, a ver, kamsas, a ver, 20 provinciax, ukham peor verdugonakapï jiwasaruxa, uraqis reconocix. Pero jiwas jilata sayristi. Jupax anchhichhaxa, jallallt'ataskañapänaya, como gobierno indígena. Ahora actualmente sucesorapax utji Arce Catacora. Jichha kunarutix aka decreto nanakar entregapxituxa. Jani pä phaxsikpachas, rato ukar revocarix mantapxix. Jupanakar analist'apxix, akax jani convenkitu, akax convenkitu, akax jani ultimátum ni jichhakamas decretos entregkarakitix. Jichha provincia, a ver, 20 provincias. Amuyt'asxañäni kunarutkama. Jichhaxa, mä engañompi INRAnakax mistusiptamx. Consolidapxawsas, 47-19 janiw arskit jichhakama. Jaqix si consolidxamxa siwa, bravo, katuqt'askixa. Mamata, cuando momentotix INRAr sarxapxixa, oficinaruxa, otro cuentoxi ukax. Janiw jichhakama saqix. Este, dotacionakixi, o sea, dotacionakixi, ukan discutinasxamay, ukartux ni khiti yatiris utjitix, ukham engañonakap jichhax mistix. Khiti arxatiris utjitix, jichha khit arsusixa, nayrür ukhama ingeniero sum yatiski. Ingeniero Vías ukaxa Quispe, Quispe, Sarataynaka provincia Camachor, uka lugar Ilaver. Akanakax políticamente apnaqix. Ukat sañjamaxa, Constitución Política del Estado, artículo 2, artículo 3, uñjatt'añapay nanakax qawqha uka, este, doctorampix oficina jach'a pantalla apkatatas luchapxta. Que no nos engañe, pues, en esa forma, yatkaspachaspi, ellos reconocen que eran nuestros territorios, reconocen. Y al final te cuenta con engaños sale a las provincias. Naya uka arst'awayirista, tal vez janiw juk'amp tiempo apaqañti, sarxat'aña utjaskaniw jilatas, Isaac, hermano. Jilata Santos Chambi juparuraki aruchurañäni, jilata Santos jumaraki aka arunakxar jaqhat'awayam, jan ukax kuna arst'añach wakisirak, a ver, jumankiwa. Ya, walikiwa jilanaka, aka hermanonakasa kunamatix arst'asksa janiw mä provinciatakïkapchi, walja provinciataptwa. Kawkha provinciatapta? Yo soy provincia Villarroel. Y janiw Villarroelakiki taqpach los 20 provinciaw componipta nanakax akana. Yatipxiwa, pero comunidadnakan janiw kuns ya a veces jan askiti, no sé, lït'apchi, jan lït'apchi, janiw amayuskapxiti, provincianakarus, qawqha provinciarus sarapta, Waki, Aroma, Loayza, uka tuqinakarus sarapta, invitapxitu sarapta. Pero jaqi provincianxa janiw amaykiti, hermanos. Llakiskañaw, ukatsa akan qhanpach aka jilanakax arst'awi, aka ullart'at taqpach, ¿no? Janiw ukanakaxa, jiwas sistanwa, kamisataki hermano saskana ninkara, jiwas enemigo sasan nayrax, ukax antes sasaw jiwas favorataynay. Anchhita Banzer, García Meza, ukanak enemigo saxay sistan. Cha uka antes jiwas favoray akampa papelanas firmart'ataynax, pero no jiwas jil sistan uka Evo Morales, aquí Arce, Arce Tatacura, saqan Tatacura, Tatacuras kunas equivocasi, uka jani jiwasanakar churañ enemigo y taqqistu qhanpachan. Ukay colerañax. Pero sumat kunas wakisi, pero akham jan kas lurxapxistusti. Ukay wali coleraña, ukatay nanakas sapa kutis aka radiorus jutapta. Inach jilanakasaxa ist'asinxa, chuyms ch'allxtasipxani, inach constitución lït'apxani sasinay jutapta, hermanos. Jichhaxa niyakitiw hermano Siax saskixa, chiqpachan saraqapxäwa, nayran ukhamarak sarapta, constitución alt'asiwayasa, lakintapta, jupanaka lït'apxi. Amukiw ch'iqi ch'iqir entonces uraqir alirapxix. Pero jichhaxa, kunamarakichini qharurpinaka saraqapxäwa ukanxa. De repente iskaptxapxarakikchini, ¿no? Porque janiw jupanakax uka kuchanx mis kunamarus, qhanay kunarus purxsiñäni, ya, porque nanakaxa jaqin hermanonaka, campi jilanakaxa provincianxa exigipxarakchituxay. ¿Cómo es, hermano? Kunamäkis ukax, pero jani nanakax engañañ munkaptix ukay. Ukay qhanpach arunxa. Ukhamakiw, hermano, janiw. Waliki, jilata Santos Chambi, provincia Gualberto Villarroel uksat. A ver, jilata Faustino Sea, niya tukt'ayañatak, a ver, khitis walipuni yatispax, INRA uksankirinaka, Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras, jan ukax yaqha institución, jan ukaxa David Choquehuancacha ukaru, a ver, akhamaspaw saspa, jan ukax, a ver, kunjams jumanaka amuyt'apta, jilata Faustino. A ver, responsable khitis inmediato. Ministro de Desarrollo Tierra, viceministro. INRAnakaxa muchachitukichi, empleadokichixay. Empleado que mandatakichi ukanakax. Entonces, ukanaka responsable. Kuns mä jilasax lurarakpach uka manqhanx vicepresidente David Choquehuanca. Derechonakax respet'ayañapawa. Janipich ullart'apachat. Kunjams aka rurt'apxaraki, mira. A ver, uñjat'amcha aka. A ver, aquí dotación, Evo Morales. Artículo 394, wakay parlaspa, sallqanaka, anchhita saskanaka mayni jilataxa. Janiw respetasiñan, hermano. Jamás vamos a renunciar nuestros derechos, hermano. Entonces, janiw jiwasax renunciaskañäniti. Ya, martes, qawqharis purt'animpata, vueltata siwapxä. Documentos ancestrales, fotocopia, janiw original. Fotocopia apasiniwapx, chillkatañäni, listo, estamos, qamaqinaka. Disculpa, así. Ya, nos saca de casilla, ya. Chaqiwaki pelota anat'asipxa, jupaw yat, jupaw yat. Al final cuenta, kun thaqhapach. Ya, prefiero que nos encarcele. Si me carcelapxitanxa, janiw por delincuente, por violador, por asesino, por defender el derecho tierra territorio, me van a carcelapchitani qharur, tal vez Serapio, Andrés, Santos, carcelan qurqunipchi, pero con mucho orgullo. Orgullo de carcelamantapxax. Hasta que se respete el derecho. Respetasipxawa, hermanos, qawqhanis purt'animunaptaxa, convenciasipxa, waljani jawsanipxista, hermano, jumanakan convenciasimunapta. Qharur martes saraqañäni, San Francisco punkun las 8 de la mañana, tantacht'asiñäni, ukhar saraqañäni, ukhar markt'asiñäni. Al final, munkani, chikut pinch munxapach. Chikut mallk'ayxapxa, ukat recién carcelar apapxitanix. No hay miedo. No hay, janiw sarawtiti. ch'urxipxta, qamasta, qamasampi sarantapxtanix sar, llaythakansaña utjapkitut, hermanos. Akaxa pantalón, wal suma chinkat'atapxta. Kawki nacionas jutpan chachjamaw sayt'asixasa. A ver, chilenokar chabri qaws churix 17.000 chinos nacionaliza, cara, y nuestras tierras. Ve, Santa Cruz. Santa Cruz, Santa Cruz la tiene 200, 300.000 hectáreas. Mä maraxa, menonitanakaw wali kisunaka wali, uka wayrunqu, ukanak uywa miel de abeja, ukhamanakaw sasanax yatiyaskayätxa. Menonitanakarux churarakikpacha. Churarakiki. A ver, pasirix marchar akar jutapxix. A ver, 10 hectáreas churapxitux si. Extranjeronakasti 200, 300.000 hectáreas. Pero tienes documento utjiti. Ay, ay, documento. Pasir uñjatawayasma, hermanos. Uñjataw, ullart'awayasa, ullart'awayta. Janiw, pasir jumapacha ullart'awayta, hermanos. Entonces, derecho qhanaw sapa, janiwa, siwa, siwa, janinakax parlapkirisu, siwanakax. Cruceños. Chachjama kuns parl'astañax, hermanos. Ukaw, hermanos, a ver, yatiñäniw, hermanos. Chikut munchix, chikutikipini kamsxarakiñänix. Waliki jilata Faustina, a ver, tukxat'añatak jilata Serapio. Wali ancha askiwa, jilata, entonces, jall ukanak parlxatas. Kunalaykutixa uka extranjeronakat parlasipkayätax. Walja hectáreanakaw utji, na personalawa ukan sarawayt uñjiri, invit'apxit ukata. Por ejemplo, inas ukat gobierno arkanaqayarakistan, ¿no? Qhanañchañakax wakisixapxi. Uka menonitana, kawkhat uka extranjero jutkixa, janiwa jiwas paisar uka producción apankiti, sino es que directamente jupanakax apasxapxix. Ukhamatanaw convenio jupanakanxa. Naw propio, mä uraqit ukhankapxchi, ukhan achuyap, ukhan chiqaki. Chiqaki apasxapxix jupanakaxa, paisapar markaparu. Ya. Jiwasasti, janiw jiktanti uk. Jichhax jiwasa sartanxa, kunalaykutixa sapxi, aka Tupac Katari peleanwa, asintami sarañän, janiw munapkitix. INRApas jupanakay jan munapkitix, departamental, nacional, ukanaka. Pero janiw jiwasaruxa khitis ukanakax. Janiw aka INRAnakax ni kunat mitisiñapäkis jiwasaxa, ukalayku documentanaytanxa. Anukuchax jichhakich uraq chustu gobierno janiw, ¿no ve? Ukay dotacionax, anchitas jumar waxt'karistamxa, ukay dotacionax. Kunjamti cuartelas dotación, ukhamar isi chustuxa, apaqt'ax ukhamay akaxa. Waway ukhamay, uka, ukaruy sarix, ukay jan wal amuyt'asiñasa jilas kullakanaka. Entonces, mä qhipürunakaw sum parlakipawayañäni, kunalaykutix papel utji, Constitución Política del Estado, Convenio 79, jan ukaruw sarxarunaka. Leyinakaw hasta utji. Ukaruw, janiw nanakaxsa, akhamakirakiw akax, ni menos política, ni ukarux sarnaqapxi nanakax. Ukay ninkhachasa, sañjamay, ¿no? Gobiernoxa, anchitaxa cocaleronakar kununt'aq, nanak punchusrux t'aqxarakik. Ni walïkitix. Ukalak, uka dirigentenakaruxa carcelt'ax cocalero, inas jall ukhamaraki inas carcelt'xapxarakista nanakarux, pero jall ukhamay, ukanakax utjix, razonatay uñjasay parltanx. Jani maysat kuns parltantix, jall ukhamay jilata Isaac, jilata Freddy, taqpach 20 provincias, ist'pat jall ukhamay utjix janicha, hermanos. Ukawa nanakax kunatay razona, ukaruw sarxaruwayapxta jilata. Ancha jallallakipana, arunt'ataptaw jumanakax taqpach jilanak kullakanak. Waliki, waliki, jichhaxa, a ver, jilata Andrés, tukt'ayañatak, a ver, kuna arunakampis jaqhat'awayaña. A ver, respetox, nayax jiskt'añ munta 20 provinciarux. Respetox utjarit, janis respeto utjanixa aka gobiernonakampixa. Porque janixay jiwasax muchacho pactanticha, kunarutix jupanakax eleccionaris kunasti gobierno sarañapxixa. Jiwasay 20 provincia janich waytan janicha kunatsa, kucha jupanakanakax chuymanakar uskt'asiñanakapay. A ver, jiwasax kunaparakïtas, a ver, 2001-nxa, 20 provinciax thuqtasitayn. Khititix inatix jan akanakarux jan mä ist'apsupxatayn mä resolucionxa. Khititix jan akaruxa respetkanixa. Autonakapas kuna sutanixa, phichkatañansixchi kawkinkarak uka palabranakast, ña phichkatapachati, más bien katuqt'asipxixa los bombos y platillos. Ahora, cuando 1996-nxa, más que 50.000 arakisa uka San Francisco naqixa katuqayarakisa, akax papelaw kanti. Chax rechazo total ras ukat presentapati chax kunat kawkinkarak jaqinakasti. Seguramente gobiernon qhipapati sarxpachax. Nikharax menonitat parlaptax Santa Cruz, a ver, qawqhatat jaqirus, a ver, titulataynax. Mira, sapa jaqirjamaki anchichaxa titulxixa kanxa, 300.000, 100.000 hectáreas. Chax jiwasasti, uka jaqinakapi anchachaxa, kamisti Camachor, Camacho, Camacho, uka jaqinakapi uka uraqinax dueñasiskix, jichha uka jaqinakapi dueño, ni impuestos pagapkataynati, ukacha jiwasasti akan mä surco fronteras, y hasta kullakas kullapur jilas, jilapuray churt'asktan janich uraqitxa. Cha kawkinkarak respetos chaxa kunata cha eleccionax jutani, papituna, ukax kuna llawsa t'aqinak limpios jutani, ukartux chuymapar uskt'asiñanakwa, anchachay, anchachay jallallt'asiñ munasaxa, poderankasaxa. Uka mä palabrak jan modificañ puyripachaxa. Ukampix q'al marginapxitux, kawkit jutir jaqipts. Naya ukham arxat'irista jilata Isaac, entonces agradecipxsma jumanakar nanakaruxa, cobertura churapxista, aka radio kirika arst'asinas derechos utjixrakix. Jallalla, jallalla, jilata Andrés. A ver, jilata Santos, tukxat'añataki. Bueno, walikiwa, jilanaka, nayax anchichita aka radionkasin arunt'asiwayañ muntwa, kaysa markaxaru, Unión Villa Pampa satawa, ukana Basur Warur mä campeonato utji, ukan wali, ukham tukt'äwinaka, anat'äwinaka, ukhamanakaw pasi, ukat mä autoridadnakaru arunt'awayañ munta, kits, Daniel Chambi Bautista, Benjamín Chambi, ukham, ukhama, jilanaka autoridadnakawpax, ukanakar arunt'asiwayañ munarakta, jichhüruwa mä campeonato utjawsi, Ikabelín satawa, ukan apasiskarak, wali phuqhanu, ukham jawst'anipxitni kharax, hermano. Entonces, uka jilanakaru arunt'asiwiristi, hermanos, walik jumanakax janirak sintis, mä k'ita ukaxa jumanaks umxat'apxätat, porque yatitakirakiwa, kanchanxa yasta umxapxakirakiwa, tarde tuqurux, ukhamaki, hermano. Ukak sawiristi, hermana, vas a disculpar, disculpt'apxitat, hermano, nayanakar akham katuqt'apxistu, wali yuspagarapxaraksma jilanaka. Waliki, waliki jilatanaka, niw chhaqasipxatat, jutapxakita aksa tuqiru, yasta tantacht'asipxat, ukatxa qawqhanis tant'asipxat, uka tantachäwin kunanaksa arst'awayapxaraktu, ukanaka qhanañcht'añatak. Waliki? Waliki. Waliki. Ay, ukhamat, waliki, waliki, jilatas. Ya sarant'awayxapxarak. Arunt'añäni ukañkamaxa yaqha jilataw akankaraki Segundino Chino Huanca, juparuw katuqt'arakiñäni. Arunt'añäni Edwin Peñalosa, jupawa yasta khaysa Brasil markankaskaraki, Rosy Mendoza, ukatxa Juan Choque, Adrián Gutiérrez Pérez, Juan, los chinos entrega tierra a este gobierno, siempre Rosy Mendoza, jumas arunt'atarakita. Redes sociales, jay uksa tuq jupanakaxa uñtasinipkarak anchhit urasana jilat kullakanaka. Taqiniwa arunt'atapxarakta khitinakatixa redes sociales jay uksa tuqi uñtasinipki, jan ukax ist'asipkaraksta jumanakapuniya. Jaime Rojas Quinta, uka arunt'aniraki Maricruz Apaza, José Luis Mamani, ukatxa Darwin Turpo, jumas arunt'atarakitaw Antonio Huancalarico, felicidades, Radio San Gabriel siampi. Taqiniw arunt'atapta. Jumata jichhaxa katuqt'añäni jilata Isaac. Katuqt'añäni akankarakiwa jilata Segundino Chino Huanca jupaxa, provincia Camacho, municipio Mocomoco, cantón Tajani, comunidad Cajcachi, jay uksankiriwa. Jilata Segundino, jallalla hermano, kamisak, walik purt'aniwaytaxa. Jallalla Isaac, jallalla hermano Freddy, jilata Segundino. Wali jaya maranakatwa purt'anitaraki, kutt'anitaraki aka programaru. Y ukhamasti purt'antwa, jilata Freddy, jilata Isaac, ukham arunt'asiwiri, qharüru amt'asiski, mä aniversario de la provincia Eliodoro Camacho, mä 5 uru saraqat aka noviembre, ukhaw amt'asiski aka marana. Ya. Casi 114 años ukhaw amt'asiski. Ukhamarusa provincia Camachoxa, jichhakamaxa phisqa seccionanixiwa, ukat nayraxa fundasiwayänwa kimsa seccionampikiwa, Puerta Costa, Mocomoco y Puerto Carabuco. Ukharuxa, yapt'asiwayxipï akaxa cuarta sección y quinta sección. Cuarta sección Umanata y quinta sección, Escoma, ukampiw. Ukatwa jichhüru nayaxa, naya personalmente jallallt'añ munta, aka provincia Camacho, uksa tuqiru, qharürusti wali sumaki amt'apan uka provincia Camachonsti, ukhamarusa qharüru wali k'uchirt'apachänixa akaxa, mä sarawirakiw jutjixa, turnasipxarakiw akaxa, tercera sección, uksa tuqin apaspachäni akaxa, mä jallallt'äwi aka provincia Camachoruxa, akaxa Puerta Carabuco uksa tuqinwa. Puerto Carabuco. Uksa tuqinwa, ya, qharüru jallallt'asipkani, ukaxa phisqa secciona uksankapxani jupanakaxa alcaldes, ukhama ukankapxarakini ukatxa. Ukanxa jutxarakpachäniwa kuna inas luqt'äwinakax jutxpachäniwa aka gobierno partet, pero janikiw nanakaxa khaysa provincia Camachonxa kuna beneficios más importantes de impacto jutxarakitixa. Aunque sa thakixa walja maranakaw akaxa, thakxa mayitana, thakix jichhakam janikiw jutjkiti. Janipunit Cocaricox yanapt'awa. Cocaricox janikiw yanapt'awayapxitut, kunatixa, kunawsatix jupaxa gobernador ukha sataxan. Nayrjaxa Pepe Luchompi utjän aka proyectoxa. Ukaxwa ña suma prefecton ukhax, prefecton ukhaxa q'umacht'atäxanpi mä juk'axa, akaxa perfil ukanakapat. Qhipama ya cambiakiptawayxi, ukat janiki ist'atäxaptixa aka, aunque es jilata Cocarico. Jichhaxa kullaka Simona ya niyapun yanapt'apxiristamxa. Inasa, pero ukaxa p'axpantayasxakirakiw, p'axpantayasxakir nayruruxa. Pä kutichaw mä juk'a reformulación jan lurapxi, inas kun jan lurt'atächiti perfil de proyecto. Inas mayamp, payampjam, kimsampjam filmt'awayapxi, ukat janikiw suma q'umacht'atat, inasa qharürux, inas sorprendipxarakchita, pero janikiw nanakaxa aka asfaltatpi nanakax mayt'apxatänxa, nayra maranakaxa, aka 2010 uka maranakaxa, akaxa de Escoma a Charazani, de Charazani a Apolo, dos fases, uykhamampi. Ukat jichhaxa, janixamakiw ukhamar phuqhaskanitixa, akax de Escoma a Pacobamba, ukhakimakiniw mä primera fase. Ukat inas kunjamar sarantayapxarakchin, pero ukhamakiwa jilata Freddy, y jilata Isaac. Walikiya jilata Segundino, mayamp arunt'awayañäni, khaysa provincia Camacho uksa tuqinma, y hasta arumanthi mä maramp amt'asin, jilat kullakanakas anchhit urasana ist'asipachaw tukt'ayañataki. A ver, mä jallallawi provincia Camachoru, ukhamaru chuyma lunthatas, qharürux wali sumak past'apxañäni, mä suma urupan, ukhamarusa, aunque jan awasiru purchitixa, jak'acht'asipxañäni aka alaxpach awkisaru, sapürunjam jak'acht'asipxañäni, jichhürux ukakiwa mä juk'axa inasa sarxatayrakispaxa awasirunaksa o jallunaksa. Ukhamaxas, provincia Camachos, hermanas y hermanos, mä jallallawi, mä fuerza, sarantaskakiñäni, jan qhiparuntasa. Waliki, jilata Felipe, si ukhamax el auto kamsisa. Mä jallt'äwi, si ukhamax Sikuri Mayor, a ver, anchhitaw ukat wakicht'asinkäta jilata Felipe. Ukhamaxa, ya está, yaqha jilanaka, yaqha jilanaka, jilata Segundino, jallalla, hermano, waliki, qharunakan purt'aniraki. Waliki. Ya, purt'anitaw, ya, kunjams makiptawayaptu, yatiñataki, ¿ya? Inas purt'atanixa, ukaxa, qharurukixaraki, ukatxa, qharurutaki, yaqhanakaraki apst'atarak, ukata, sí. Ukhamax, pero purt'anitaskani kuna yaqha temanakampis. Waliki, jilata Segundino, ya está, yaqha jilataru katuqt'añäni, ukankamay arunt'añäni, jilata Antonio Huancalarico, felicidades, Radio San Gabriel, sí, Apaza Ever, Joel Quispe, más arunt'atarakitawa, kullaka Marga Chalco, Freddy Huanca, Argentina markana, René Oruño, Brasil markana, Belo Horizonte, jay uksa tuqinaya, arunt'arakiw khaysa provincia Pacajes, Waldo Ballivián, Tumarapi, jay uksa tuqiru. Yaqha jilaru katuqt'añäni, akankarakiw jilata Juan Coelho Baltázar, jupaxa ex autoridad, provincia Loayza, municipio Yaco, comunidad Urnuni, jay uksankiriw jilata Juan, jallalla hermano, kamisaki, walik purt'aniwaytaxa. Waliki jilata Isaac, ukhamaraki locutor taqpachani, ukhamaraki anchhichha nayaxa purt'aniwayt, khuritpach jutawayt chhamintha, ¿no? Ukhamarakiwa nayaxa qawqha purt'aniñ munaskta, pero awisaxa wali tiempoxa, jan wali uñjasisktan, pero janiwa aka muntpachan jaqix llakisxasa makiti, ¿no? Entonces, akataq caloranakax sum qhathintirjampiniw, entonces, umas q'alarakiw qutanaka wanchutarakiw. Janiw khitisa amtasxiti, ni presidente, ni khiti autoridad, umax wanchuskaktan. Entonces, jallusan porque, janiw porqueti, ni nada, janiw kunats khitis preocupaskiti, jupanakaxa, entonces, qullqi ganañ, qullqi interesakiw taqi autoridadasa, gobiernonsa, ukakipinsa lup'iskpachax. Entonces, ukhamaw nayax amuyta, entonces, janiw khitis llaktaskistuti, aka caloraxa, calentamientoxa, walipiniw, aka marax walt'atapinixi, umas q'ala p'uchunakas q'ala wanchuta, pero janiw khiti autoridadasa ukatxa llakisitix, entonces, jallusan porque igualaki jamakiski, entonces, janiw akham uñjañäkiti, entonces, akat mararux juk'ampichiniya, entonces, kunamatix Biblian siskixa, hambre, miseria, no sé, kunanaka terremotos, q'ala hambrunanaka utjani siski, entonces, ukarjamakiw sarxtan, pero Aka Abya Yala markaxa, aka nación aymaranxa, wiñay jakañächixay, entonces janiw kunas paskaspati sistwa, khaysa uka español jaqinakax jutkänxa, jall uka markaruy puriskaspax, kunas, entonces akarux janiw paskistaspat sista, pero jiwasaw jani thakis achilasan thakipa yatxtanti, jichhürux por coloniakamakïxtan, educacionas coloniakxay yatichxchix, uka coloniaxa jutixa uka lunthatxay anakinchix, maleantenak carcelat ukampixa purinchix. Jichhax jiwasa aka Bolivian ukhamakïxtana, aka nacionpachanay ukhama colonia lunthatkamakïxtana, janiy derechos utjiti, inamaya doctoras, doctora, licenciadoski, ni luntha qullqiki interés, janiw juchax jucharjamäxiti, entonces jiwasan justicia comunitaria Abya Yalaxa, entonces yaqhapi ukaxa, alaxpacha, akapacha, Padre Celestial, ukampipi sarnaqapxatänax, ukay jiwasan thakisax, entonces q'ala armataw, entonces sindicalasa q'ala, ukax no, janipini amuyasxit sindicalanaka, ni federación, ni confederación, nada, qullqiki thaqhaskix, na uka arst'awayä, entonces akax mundoxa, entonces akan capapi q'ala contaminataxi uka guerraxa, entonces ukapi afectanxistux akarux, entonces ukat jichhax janiw khitis amtaskit. Aka contaminación jiwasa empresanaka, o sea, empresa cual, mä tercera parte contaminarakpacha. La guerra es más contaminación. Ukaw q'al usuntayasxistani, ukaw lupi q'al ististani, janiw khitis arkiti, entonces jupanakaxa Estados Unidos, Rusia, jupanakax uka siete potenciaxa, jupanakax guerra amtaskapxix, entonces tukjañ, jiwas tukjaña, ukay, ukampi tukjistani, entonces akat qhiparux inasay, aka uraqixa q'ala ninaxa, ninjamaki aqtxchispa, uka jach'allaki, janiw khitis llakiskiti, hermano, na uk arst'awiriw juta, jilata. Waliki, waliki, jilata Juan Coelho Baltázar, provincia Loayza, municipio Yaco, jay uksata, ukham jupaxa arst'awarak, amuyt'awarakisa. Jilata Juan, a ver, tukt'ayañatak, kunampisa jaqhat'awayañän, jan ukax kunti arst'añ munta, a ver, tukt'ayañataki. Ya, walikiw jilata, ukhamarakiwa akan ch'axwaskapxiw Santa Cruzana, uka arxat'awayarakiristwa, pero uka Camachoxa, entonces, mä pitawa, juparuxa injuchxaña, entonces carcelaruw uchxañax, entonces janiwa. Camachor. Camachorux ukaxaw uchix, primero, Evoruxa kuns lurjawayix, ukan qawqha qullqs Boliviax perdiwayix, ukax respondeñapaw. Jichhaxa aka Santa Cruzanxa uka paro, no sé, 11 díaspacha, jichha ukan qawqhs qullqx perdiskaraktanxa, entonces ukaxa kutiyañpa, entonces carcelaru sarañapaw. Ukaw, janiw aka doctoras ni juezasa uchkaspat, marka todo nueve departamento injuchañsa, ukaw carcelarux uchañsa, ukaxay nayra sarawi thakixa, pueblo es juez, puebloxay, markanakaxay poderan juezanichix. Entonces, inamaya akan chikuts katupx, originarios, policiaru, juezaru, khithaskapxi, no pues, jiwasa marka, comunidadaw juezatan, comunidadaw taqi cargo, policiarakitan, jiwasaw ejércitotan, ukay khaya tiemponx sarnaqapchinxa aka 500 años. Entonces, jichhaxa armasxapxiw aka 2003-atxa, yast q'ala ukaxa armataxi, jani ukham piensxapxiti, ukat Felipe Quispex wali, jupaxay carcelarux qawqha kimsana uchawayix. Acaso, ukas jupa, jichha akan autoridad Tupac Katari, uka federacionanaka amtitis nada, entonces, uka, entonces, uka. Todos entonces amtpachatstaxaya. Ya, bueno, bueno. Todos son qullqiki munxapxi, jilata, qullqin qhipankapxiw jilatanaka. Wali ch'akiw, juk'ampi tiempo faltaraki, entonces, mä qhipüru juk'amp faltaraksna. Jilata, ukham. Maya jutarakit, ukhana aruskipt'arakiñäni, kunjamaskis provincia Loayza, uksa tuqina, jilat kullakanaka qamart'i, taqi ukanakata jilata Juan. Ya está, jilata. Gracias. Waliki. Waliki. Waliki, jikisinkamaya jilata Juan, jupampiw aruskipt'awarakin, arunt'awañäni redes sociales, khitinakata uñtanipkistan, chitarasan Edwin Vargas Gutiérrez, Brasil markana, Vargas René, saludos, Radio San Gabriel, sigan adelante, seampi. Hugo David Gutiérrez, jupasa ukakipkarak Grover Cuevas, Brasil markana, John Omar Sánchez Casas, Brasil markana, Johan Rubén Flores Manolo, ukaxay hasta provincia Murillo, ay uksa tuqiru arunt'araki. Elba Poma Sarsuri, kuns lurasta Brasil markana. Jupax arunt'asiraki ukhaysa provincia Pacajes, Mamita Paru, jupaw ist'askaraki Donaciana Sarsuri, jupayampi Jimmy Carter, jupasa arunt'araki Achacachi markaru, Eugenia Guarachi, Antonio Huanca Larico, jupax arunt'aniraki Radio San Gabriel, sigan adelante con el programa Dialogando sarakiwa. Ukatxa arunt'araki khaysa provincia Omasuyos, cantón Jach'a Japuraya, familia Huanca, familia Larico, jumanakaw arunt'atapta Brasil markata, Eugenia Guarachi, jupas ukakipkarakiw arunt'asiniraki khaysa Italia, Milan, jay uksa tuqin kullaka Eugeniat ikxta, sart'asxamay uruxi, sani uksa tuqin arumaxi ampi, jumaw arunt'atata Eugenia Guarachi, jumaw arunt'atata John Huanca, Brasil markana, anchhit urasan uñtasinipkarakistu jilat kullakanaka. Ukhamawa arunt'awaytan khitinakati redes sociales, jupanaka uñtanipxistu, ukakipkaraki Eric Conde, jumasa Brasil markana arunt'atata jilat Isaac. Tukt'aywayxañäni jila kullakanaka, y hasta aka wakichäwimpixa lunes jayp'uwa mayampi kutt'anxañäni. Jank'akiw semana sarantawayxi kamachkarakiñäni, y hasta aka feriado, jay ukampi makiptawaraktan, lunes niyawa 7 urunakaxarakin. Ukhamasti sábado, domingo urunakaxa, askinak qamart'apxan, janipun armasipxamti, Dios awkit mayt'asiña jilat kullakanaka, jupan nayraxapana sarnaqt'araktan. Ukhamasti, sarant'awayxañäni. Sarant'awayxañäni jila kullakanaka, jallallt'ataptawa, lunes urkama, walik. Actividad autorizada y fiscalizada por la Autoridad de Juegos. Esta entidad es supervisada por ASFI. Aski alwakïpan.